Nggih, dados sampun awit. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Siddham. Yéh, dini lagi timpal-timpal tiang ajak makejang, milehang tiang alingan. Mon, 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 mon. Timpal-timpal tiang ajak makejang, demen mirengang satua. Ai nggih, yéning sampun demen, tiang lakar masatua sané mamurda I Lutung tekén I Kekua. Ada tuturan satua, I Lutung tekén I Kekua. I Lutung sedek masayuh ban di betén punyan kayuné. Saget dingeha I Kekua nyesel iba. Kéné munyiné. Aduh, masan ujan-ujan, kéweh pesan ngalih amah. Yén makelo kéné, sing buungan déwéké lakar mati. Mara kéto munyiné I Kekua. Mara ningeh munyi kéto, I Lutung makin tongos ento. Saget tepukina I Lutung bragaking sajan mira tuna amah. Lantas I Lutung ngomong timpal. "Eh, Kekua, sudan monto maseselan. Né awaké nepukin tongos melah, ditu dauh tukad cengcengé, ada pondok, ento pondokné I Kaki Brodong. Di sisin abiané, ba ada punyan biu. Bulan ané suba liwat, awaké maliwat ditu. Biuné liu wayah-wayah, mira jani suba pada nasan." Béh, prajani ilang sedukné I Kekua. Mara ningeh orta kéto, demen kenehné lakar ngamah biu nasan. Laut ia masaut énggal. "Aduh, Sang Lutung, yéning kéto, apa kadén melahé? Nanging kénkén kema, sawiréh tukad pondoké ento joh, tukad cengceng liwat, kéweh pesan ngliwat." Mara kéto munyiné I Kekua, lantas I Lutung masaut. "Béh, belog iba Kekua, cai kadén duang langi. Yén tuah cai sakti, jalan kema sibarengan, gandong awaké ngliwatin tukad cengcengé. Yén suba neked ditu, awaké menék punyan biu, cai ngantosang di betén bongkolné. Yén maan biu tetelu, cai besik, awaké dadua." Gelisang satua, majalan koné ajaka dadua ngliwatin tukad cengcengé. I Lutung magandong di tundun I Kekuané. Ngesir pajalané I Kekua tutién. Sawiréh ia duang langi, I Lutung sambilanga kajengat-kajengit di tundun I Kekuané. Gelisang satua, énggal koné neked di sisin tukadé. Lantas bareng majalan, tur saget ngenah ada pondok, ento pondokné I Kaki Brodong. I Lutung sambilanga tolah-tolih, tolah-tolih ngiwasang I Kaki Brodong. Kakadén I Lutung pondoké suung, ngénggalang ia menék punyan biu ané sedek buah tasap. I Kekua ngantosang di bongkol punyan biuné. Gelisang satua, I Lutung ngempok biu duang bulih. Tur peluta amaha maka dadua. I Kekua banga kulitné dogén, makelo-kelo gedeg basangné I Kekua. Sawiréh I Lutung tusing satia tekén janji, jeg ia tuah maan kulit biuné dogén. Sedeng ita I Lutung amah biu, teka I Kaki Brodong aba tumbak lanying tur ngomong, "Béh, cai Lutung ané ngamah-ngamah biuné, jani lakar matiang tenasné." I Kekua mengkeb di bongkol punyan biuné. Kaki Brodong majalan adéng-adéng ngintip I Lutung. Bes kaliwat demen kenehné I Lutung. kanti tusing tau tekén katiban baya. Sedeng ita I Lutung amargi unasak, katumbak bani Kaki Prodong beneng lambungné. I Lutung maglebug gulung ka tanahé, lantas mati. Bangkén I Lutung aba tadtada ka pondokné bani Kaki Prodong. Kéto suba upah anaké demen ngemaling tur nguluk-nguluk timpal. Ainggih, asapunika prasida katur satua sané mamurda I Lutung tekén I Kekuek. Om Santi, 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 Om. Inggih. Swastiastu. Om Anubadrah Kertawayantu Swatah. Titiang jagi pacang masatua, kayun ten mirengin satuan titiangé? Kayun. Nah, ampun kénten, semangat tiang mangkin jagi lakar masatua. Titiang jagi ngaturang lila caritra sané mamurda I Belog. Ada katuturan satua I Belog. Baan belogné, ia kaadanin I Belog. Ri sedek dinané, I Belog tundéna ka peken tekén méméné. Kéné bet méméné, "Eh, cai Belog, kemu cai ka peken, beliang mémé bébék duang ukud. Melang nyén cai milin bébéké, ané baat, ané mokoh, tur misi. Da nyén cai meli bébék ané yéng tur berag." Kéto bebesen méméné I Belog. "Né pipis 10.000 aba, yéning maan susuk, da nyén belanjanga." Masaut I Belog, "Nah, Mé." Nglantur méméné nuturin I Belog, "Yéning suba maan bébék, da nyén cai ideh-ideh, da cai malali. Énggalan cai mulih, pang nyidang mémé nampah bébéké. Anggon banten nuju rainan di sanggah." Laut ngéncolang I Belog majalan ka peken. Gelis satua énggal, I Belog jani suba neked di peken. Kilang-kilang, kilang-kilang ia ngalihin dagang bébék. Kanti ia nepukin dagang bébék. Ditu lantas ia meli bébék. "Jero, jero dagang bébék. Tiang meli bébék dadua, ané mokoh-mokoh tur baat." Sawiréh kéto bebesen méméné I Belog. I Belog meli bébék aji 4.000 aukud, ia maan susuk buin 2.000. Disubané kéto, I Belog majalan mulihné, tur ia nepukin timpalné. Matakon timpalné tekén I Belog, "Nak teka uli dija cai Belog?" Masaut I Belog, "Icang teka uli peken, mémén icangé nundén icang meli bébék ané mokoh-mokoh." Masaut timpalné, "Melang uluk-uluka cai tekén dagang bébéké, neked jumah kambang lantas bébék cainé." I Belog tusing masaut, tur nyerengseng majalan mulihné. Tur ia ngliwatin tukad linggah ané dalem. Ditu lantas ia inget tekén munyin timpalné. Lantas ia nyempungin bébékné ka tukadé. Lantas ia bengong, nepukin bébékné kambang. Sambilanga ngrengkeng, "Aduh, uluk-uluka icang tekén dagang bébéké. Bébék puyung tur yéng icang baanga." Laut I Belog majalan mulihné, tur masadu tekén méméné. Neked jumah, méméné nakonin I Belog. Kéné betné, "Uli tuni cai teka uli peken Belog. Men, dija bébéké jang cai?" Masaut I Belog, "Uluk-uluka icang tekén dagang bébéké. Timpal icangé maan masih uluk-uluka. Neked di tukadé, bébéké clempungin icang, tur bébéké kambang. Bébék puyung tur yéng icang baanga. Ditu lantas bébéké kutang icang. Lantas I Belog uyutna tekén méméné. Kéto upah anaké tusing demen mlajah. Tuara resep tekén munyi. Amunika sida katur, Klungkung Semarapura. Kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih.